Digital Radio, Iloilo Newsline sa balita, isyu, impormasyon, kag serbisyo publiko. Iloilo Newsline, makit-an kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel Iloilo Newsline. Iloilo Newsline, magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapi syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas. Ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 38 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Maayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch, dirigid lamang sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ining nga programa tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga aton dapat sipad-siparon. Please like, share, and follow our Facebook page, Iloilo Newsline, and please subscribe sa amon YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, standby kay ini moment from now. I-check nato ng pag-asa. Kaya hibaluon ta ang sitwasyon sa panahon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Naka-standby subong sa linya si Engineer Rafi Tapales. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Tapales, sir, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Engineer Tapales, mayong gabi. Yes, sir. Hello, sir. Ano pang way Japon sulod? So standby lang. So balikan ta ang linya ni Engineer Tapales ang Pag-asa Iloilo. Nautod no ang linya. Ay yara na sa atong linya si Engineer Tapales. Engineer Tapales, pasensya, nautod kita. Yes, mayong gabi sa tanan. Nari ang latest update sa panahon karong adlaw, Hunyo 14, 2021. Ang southwest monsoon nag-apekto sa Luzon, walang direktang epekto sa Western Visayas sa maka-experience sang mayong panahon, luwas lamang sa mga isolated na pagulan, pagpanaguob, kag pagpangilat, tugay din sa mga localized thunderstorms. Mahina tubtob kasarang ang hangin, halin na bagat na nakatungdan ang mga paday sa Western Visayas, kadagatan sa siling mga lugar, makanay tubtob kasarangan mga pagbalon. Temperatura subong na adlaw, magalin sa 26, tubtob 30 degrees centigrado. Ang adlaw mabutlak buwas alas 5:28. Yan ang latest update sa panahon. Nalindari sa sa Iloilo. Rapi Tapales, mayong gabi. Engineer Tapales, why kita sang low pressure? Pakiulit? Why kita sang low pressure, sir? Wala kitang mga low pressure area sa sunod sang Philippine Area of Responsibility. Maliban lang dun sa habagat na nag-apekto sa Luzon. Engineer Tapales, madamo nga salamat. Thank you so much, sir. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, Department of Education naglapas sa layi
bangod sa pag-manufacture sang mga libro kag self-learning modules suno sa Deputy Speaker Rodante Marcolita. Dapat kuno nga gintugyan ini sweet sa kwan sa public sector publishing la ang pag-produce ang libro kag mga self-learning modules. Hindi kaya hugakumo niya sang DepEd nga sila ma-produce nga mabutang man sa alang-alang ang mga maestra, mga manunudlo. Di dapat sa mga publishing company ni kay dapat libro na ini siya, no? Hindi pwede nga module. Kaya nga, dako ang budget, bilyon. Katapusan ni module mo lang pag-abot sa field ang mga manunudlong kaluluhoy. May pabati na kita na karong nga voice clip halin kay Congressman Rodante Marcolita. Standby sa atong mga listeners. Western Visayas gin-classify sa Department of Health nga high risk sa COVID-19 situation. Nalakip sa high risk Bacolod City, Iloilo City, Aklan kag Guimaras. Samtang moderate naman ang probinsya sang Iloilo kag low risk ang Antique, Capiz kag Negros Occidental. 43 minutos na nakaligad sa alas 8 dugang pagid nga balita. Rest house sang isa ka resort sa Guimaras ginransak. Samtang duha ka lalaki kag isa ka babaye nga nagtuga sa eskandalo sa magkatuhay nga barangay sa Buenavista, Guimaras, arestado. Arestado sila. Wala na gid nila nga mo nga pandemic, sige pa yung ginagaamo nila ya. Syudad sang Iloilo, plano nga ipaidalom sa General Community Quarantine, kabaylo nga i-extend sa MECQ. Sa dugang pagid nga headlines, lalaki may kaso nga frustrated murder, arestado sang kapulisan. Duha ka dump trucks nga may karga nga illegal quarry materials na impound sa Dueñas Police Station. 4 ka miyembro sang Abu Sayyaf Group patay matapos nagbato sa mga otoridad sang ginserbihan sang warrant of arrest sa Hulo, Sulu. Standby ka muna karon kaya ang PIO sang Joint Task Force Sulu napakigangutan ta live and direct didto sa Hulo, Sulu. Kag 21 anyos nga lalaki nga estudyante ginbunggo sang live-in partner sang iya nga tiya patay. Sinaigong ulo tos matigang bagay to. Amo ning problema. Okay? May haraman kita sang COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Mas testing pagahiwaton sa munisipyo sang Alimujan. 3 ka mga empleyado sang Banwa positive sa COVID-19. Minutos na nakaligad sa alas 8, mayong gabi lang. Kay Jima Kabalunga, may lang nga pagtanaw kag pagpamati dira sa inyong tanan. Salamat sa mga pumuluyo sa South San Jose, Moloy, labi na sa Suok. Mayong gabi sa inyong tanan. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kay Sir Jonathan Cabrera, mayong gabi. Mayong gabi man kay Rocan Sales Lastimosa, Jomel Siwagan, kag kay Charlie Diaz. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Gusto nyo magbakal sang itlog? Barato na, priska pa, kag mayad-mayad. No? Ara sa Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Kontakan nyo lang sa 523-0039,
523-0039. Pangitaan nyo si Mr. William Kaga Juicy Lagman. O kung pwede man kamo makatawag sa 0947-856-4729. Graphics Innovative Mind and Computechnics. Nagapang design ni sila sa mga tarpaulin, mga souvenirs, ilabi na sa mga birthday celebrators, birthday celebrants, no? Nga mga tarpaulin, kinanglan tarpaulin, nami ni sila mag-design si Sir Manny Sanoy. Ara lang sa Sagwa Sang Lungwin sa Molo, sa unan sa Molo Plaza. Unan na sa Bureau of Fire Protection, ngitaan nyo lang da si Sir Manny Jan Sanoy. Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sang mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina, ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. 48 minutos na nakaligal sa alas 8. Balikan tanang aton nga pang headlines. Diri kita una sa Department of Education. Nga na ginambal ni Congressman Marcolita nga naglapas sila ni Salayi ang DepEd nga naglapas. Kay ginhambalan na sila nga budgetan kamo. Okay, budgetan kamo bilyon. Pero ikuan nyo na, ipaproduce nyo na ang libro sa publishing company. Astang inyo na self-learning modules, ibutang nyo to sa publishing company, kay total bilyon kwarta nyo. Anong ginhimo sang DepEd? Wala nila ginpate nga bilyon kwarta nila. Sila yan nagmatomato, dasong download lang yan sa probinsya. Ano natabo sa mga manunodlo? Amo na perwisyuhan nga ang mga manunodlo amo yung nagapaputo kapyo nga dapat tani kunari ini sa publishing company libro ini kundi why nabutang sa alang-alang ang mga manunodlo, ang mga kabataan. Subong niya sila yan nag-download. Tinami man tani kung gina-download nilang mayad man bala nga mga tinaga, ti masubra 100 bilo nga may mga error. Makon mo na. So, amo na budlay. Hindi lang error. May answer pa yung gina-download ya mo. Tudluan mo mayad ang mga kabataan, galit tudluan mo magminango. Black and white pa ang module. Ti diri nagaduda ang mga congressmen nga may harang nga hukos-pukos, may graft and corruption nagkakatabo. Dugay-dugay pabati ko sinyo, kag ipatanaw ko sinyo, kung ano ang coverage sang budget 2020-2021. Subong, manog opening naman, another budget na naman. Tapusan, paperwisyuhan naman ang mga manunodlo kag mga kabataan. Ti kung libro, kundi wala na sa problema to, sige-sige ng pagtudlo sa mga maestra kag maestro. Ano man si Secretary Briones man? Dapat counter-check mo yun ni Secretary. Yung counter-check mo ini, why man takbalo, why hindi man ta makambal kung sino ni gihimo ukos-pukos ni? Nga gahambal nga, produce lang ta libro,
produce lang ta sa learning modules, i-download ta lang para sa mga manunudlo naton sa mga kaprobinsyahanan. Hambalan kamo magluto sang pagkaon sudan nga manok, luto nyo ya uga. Kag ang maperisyohan namang inyo nga mga manunudlo sa idalom. Mayad man kaon yun, no? Nga namit sudan yung mga manunudlo, yaga mantiner to ya uga ginamos. Amo ni ang katabo subong. Subong o, sila ang nasintro subong sa budget hearing. Kag sila ang nasintruhan, nga ginapangitaan sila sang mga auditing, gina-audit sila. Kundi ini, tiwaay, why sang publishing company nga nagsulod, nga amo ang nag-publish, nga mag-produce sang libro, kag self-learning modules. Yari ang kabahin sang public hearing, nga ginkandak sang nagligad pa ning tuig, no? Para mapahanumdom sa taga-DepEd, nga kita pandemic, amo ning himuon nyo, amo ni ang budget nyo, nga dapat himuon nyo para nga may unod man ang utok sang inyo nga mga estudyante. Tanawan nyo bala, kung pila ka percent budget para sa PE, sa English, kag sa mother tongue, taas pa yung iyak PE mo. Grabe mo. Ano maning prioritization sang DepEd man? Gaynano ka mo. Puwera lang sa maayo, ha? Way labot, di ang mga mayad. Aton niya naluoy kita sa mga estudyante, ginikanan, mga manunudlo, nga ari sa idalom. Kung may comments ka mo, reaction, ipadala ninyo diri sa Iloilo Newsline. Like, share, and follow, and subscribe palihog sa YouTube channel. Aryo, tanawan nyo bla? Ipabati ta sa inyo ang kabahin sang public hearing may kang tanan ni sa budget sang Department of Education. Let's move on to the next interpellator. Deputy Speaker, Honorable Marcoleta, who is physically present here. Thank you, Madam Chair. Madam Chair, I'm more interested in the self-learning materials that the DepEd had been talking about in the answer to the circumstances of pandemic. I'd like to know how distance learning can be operationalized with the self-learning modules. Can you discuss this briefly? Yes, I hear Secretary Briones. Your Honor, Undersecretary Dadson Antonio can adequately answer that question. He's overseeing the matter of self-learning modules. Go ahead. Thank you, Ma'am Liling. Madam Chair, the approaches in delivering distance learning delivery modalities, we have offered
several options. Those learners with access to the internet and with gadgets at home will do online distance learning. Those with no access to internet but with access to gadgets will be doing modular digital. The learning resources will be sent to the learners through flash drives or other means, and they will be able to open the learning resources at home. The other type is modular printed. This is the most popular choice of the families, even in areas where we believe they have gadgets or they have access to the internet. Printed self-learning modules will be used. And then we will also be making use of TV and radio, essentially to supplement the other modalities. So we are saying it's going to be essentially blended distance learning because the learners will be able to access different learning resources. We also will be using the textbooks that have been mapped against the most essential learning competencies, together with a learning plan and activity sheets our fellow teachers will prepare. Depending on the distance learning delivery modality, essentially the learning will happen at home. So this would really need the support of parents or grandparents or any significant adult who is capable of providing the guidance and support. But as earlier suggested, there would be some families whose parents or adult members of the household would not be capable or won't have the time to actually extend support to the children. And this is the case where the learner support aides and other volunteers would be able to provide the support. The actual strategy will not be uniform, as has been consistently mentioned by Secretary Liling. The schools and the division offices have been empowered to come up with their own decisions consistent with the situations that they have in their own areas. So as has been demonstrated by our dry runs, the schools and the division offices have come up with their own arrangements on how the printed self-learning modules will be brought to the families. How many they've been self-learning able to- materials are you supposed to produce for the students, for the learners? Your How Honor, many? How many SLMs do you intend to produce? we are preparing SLMs that would... I'm not asking you how much you're preparing. How much will you produce? Naara na. Yes, about that. How many SLMs will you produce? I'll check my files, Your Honor. Madam Chair, these kind of questions are very basic. They're talking about a modality, a self-learning method adapted for the pandemic circumstances. They say that they made adjustments in order for DepEd to deliver distance learning at a magnitude never done before. So, I'm asking you, how many SLMs do you intend to produce? Just You a will check moment, your Your report Honor. somewhere. I have to refer to my files. I have not memorized everything. How many learners are in public Kuha nyo schools lang, may today estranyo from K nagaputos. to 12? As of this morning, it's more than 22 million. Okay, so aren't you supposed to produce 22 million sets of SLMs? It's not going to be for all, Your Honor, because Okay, Yusek, unless you are able to justify that each one is not supposed to be entitled with one SLM, you have to explain paano yung online, paano yung radio and TV. You have not discussed that. So I suppose kailangan one-on-one. Di ba? How do you think these people will be able to cope up with the education under the circumstances of COVID kung magse-share sila? Halimbawa, dalawa. I'm not Madam asking Chair. you kung paano. I'm asking you how much you're going to produce. There are 22 million learners. Tapos sasabihin mo, hindi mo alam May I kung be paano allowed- i-produce mo? may I be allowed to reply, Madam Chair? Go ahead.
As I was mentioning, not all learners will be given the printed modules. Okay, They will so all have access how to the much? How learning much? resources. How much will you produce? Sige, sabihin na we're natin na still- hindi lahat po pwedeng mabigyan. But how much do you intend to produce for the second and second quarter, first and second quarter of this year? We're still gathering information because we will make adjustments, Your Honor, on the allocations on the basis of there are local governments making available gadgets. What which kind will of already help answer us are you? reduce- What kind of answer are you telling us? I'm only asking you how much SLMs will you produce for the first and second quarter? Given Akuha na 22 lang, mga million maestra nyo learners. mo nagaproduce. Hindi mo man lang alam sagutin? Kasi itong Ang problema, budget din Madam Chair. nagkadto. Noon pa, I mean, two budget years Mga ago. manonodlo, tanaw I've ka been mo. asking them to Booking prepare sila. oh. kasi mali yung ginagawa nila eh. Pinabayaan nila yung book publishing industry. They forgot that there is a Republic Act 8047. This National Book Development Board is not doing anything. Dumating ang pandemic, they do not know what to do. So they invented SLMs. What do you call this? Self-learning materials. Thereby modules. Amo Madam na Chair, alam mo module. ang ginawa nila? Kaluloy Because maestra. I think there are more than 14,000 learning competencies today. What they did is to streamline that. At ang sabi nila, they reduce it with what they believe like most essential learning competencies. Madam Yusuf, Okay. will you confirm that? They reduce the competencies to only 40% para lang ma-produce ang module. Okay. Nobody is explaining, Madam Chair, whether or not the 40% reduction, a 60% reduction, ang na-retain lang do sa ating total competency is only 40%. So, from 100% learning competency, ginawa nilang 40% lang to be able to produce a module. They call it most essential learning competencies. You tell me now, how can you prove to me that there is still quality education sa ating mga learners? 40% na lang ang natira through the modules. And you cannot even answer how many modules you can produce for each. Ay man sila 40% na lang gaproduce ang sa natira, congressman, Madam Chair. makulita. Pagkatapos hindi Madam mo Chair. mabigyan ng kahit isa man lang. Somebody is answering? Yes, May I provide a response, Your Honor? okay, I Our researched, computation is about 59% of the learners will be provided kasi nalasa the lamang ang printed sekretaryo to. self-learning modules. That's Okay, it, how Secretary, much no? have you produced today? Kasi Luluhoy October tabo 5 na nila eh. sa dalom. Ano na tayo? September 15. Maybe you have 20 days. Nagligan producing ni tuwig mo. 50% or Budget para 59%? 2021. 59%. Oh, how much is that? How much is It's 59% of 22 million? Do you think you can produce that? That's Gamitan being math. reproduced, Hindi, ano, Your mata? Honor, right Ito, now ma'am. for Madam our Chair, alam mo, learners. they are being produced. But you go to the ground. Pumunta ka sa Tarlac. Lahat, hindi lang sa Tarlac, Madam Chair, lahat ng probinsya nangihingi ng ganito, at ganyan, pati coupon ban, pati risograph, pati photocopying machines. Sakto na, congressman. They are not Amugin man na. prepared, Madam Chair. You have to admit. Madam Chair, may I also explain the point on the reduction of the learning competencies? When the COVID-19 came, we were in the process of reviewing the curriculum, and we have discovered that indeed, as consistent with what has been mentioned by Pamangkot ka, many wal maging sectors, sabat, na the ito, curriculum ang is sekretary. congested. And so we were in the process of identifying the essential learning competencies because we feel that the competencies is indeed overcrowded with a lot of details. So what we did was to identify the most essential ones. And we feel that many sectors agree with us that if we provide and pay attention to the foundational skills, the learners will end up being able to learn better instead of the old practice of trying very hard to cover as many things as we can in terms of knowledge, skills, and values that the kids should learn.
With all due respect, Madam Chair, with all due respect, kamukha nitong kamukha nitong mother tongue. From 92%, Madam Chair, ginawa nilang 8%. Okay? English. English. From 93%, ginawa nilang 7%. Sino sa inyo nagpanukala na dapat ganun? Sports track, 100%. Bakit? Lapis ng pakita. Pangayo silong. Bakit yung sports track 100% ang competency? Bakit yung English and mother tongue ginawa na lang ninyong 8% to 7%? And then you tell me na because of COVID, you were able to realize the competencies are congested and duplicated. Ngayon lang ninyo na napagmuni-muni na congested pala ang ating curriculum. For so many years already, Madam Chair. Excuse me, just want to gentle reminder to our Deputy Speaker that you have exceeded your time. Maybe you want to go for the second round. I am very grateful to you, Madam Chair. I can go to second round, third round, up to 10th round if possible. But if this will be necessary, I don't think they will be able to defend their budget. I don't want to go to the plenary and blocking your budget. You need to... Tingnan mo, Madam Chair, yun lamang, they proposed the acquisition of laptops and computers and so on and so forth. They have 9 billion yata na computerization program from 2021. Ano po ang nangyari sa mga computers na pinagbibili nyo year in and year out? 100,000 units of computers. I saw even your specification for 2014 and 2015. They are high-end. They can run even itong present day applications or computer. Nasaan na yung mga computers natin na binibili? We're giving you billions in computer program. Meron kayong portal, meron kayong computer common in DepEd. Nasaan na lahat ng mga to? And then sinasabi ninyo ngayon na magkukonect tayo ng ganito. Madam Chair, ang daming humingi ng laptops ngayon. In the provinces, you go to the provinces. This is the most chaotic department I have ever come across in the preparation of these learning modalities, Madam Chair. Pero, ang dami niyong nakaparadang mga sasakyan, high-Ace and pickups in the central office. I saw them personally. You purchased more than 200 high-Ace vehicles. Why? Sila yung nagpagaga. Madam Chair, ito yung marami akong itatanong dito eh. Second round na po kasi ang dami. There are 35 more interpolators, sir. And if one last question na lang, Madam. What is the difference between a module and a book? Kasi meron kayong mga libro eh. But this is the kind of thing that you forgot. For all you these years, for 25 years, you forgot the development of the publishing industry in this country. Ang ginawa nila, Madam Chair, module na lang. Piniprevent nila kasi pagka textbook, it's 48 pages, that's textbook. Ang ginawa nila, 30 pages ang module. Pero tingnan po ninyo yung modules na pinagsama-sama nila ngayon. Kindergarten lang, how many modules? 10 modules. Ilang pages? 258. That's more than 58. Parang libro din yun eh. Salamat po, Madam Chair. Okay, thank you very much, DS. Maybe a last remark from USEC San Antonio. Essentially, the difference between a textbook and a module is the module is used for self-learning. It provides clear instructions on how the learner will navigate learning. It actually allows interaction between the material and the learner, while a textbook is something that's done that covers a whole learning area or a whole discipline. The self-learning module is used in distance learning. Most distance learning interventions around the world would always make use of self-learning modules. So we did not create this. We just adapted what is being normally done by the experts around the world. Your Amo tong panabat sa mga higher officials sang DepEd, no, sang ginagaling sila sa pamangkot to sang mga congressmen sa public hearing.
Linga na nami iyang self-learning modules. Nami gid man kay may answer na mo. Dito pareho lang naging tudluan mo, mga kabataan nga mangin dishonest. Ha? Mangin dishonest sila. Kaya nga sa likod sa module, may sabat. Di ba? Yung tudluan mo sila, parang magdako sila, magsulod sa gobyerno, kabalo na sila mga wat. Amo nang ang insaktong learning sa mga kabataan. Nga, supposed to be, libro kayang module, ang kadamulon niya, equivalent sa isak libro. Tingay module mo pa. Para siling nga module, produce lang kamo pilang nahot lang, kag iparikapi lang sa mga manunodlo. Ang mga manunodlo, amo to yan na perwisyuhan, ang ilang nga sweldo, iparikapi pa nila para nga ipanghatag sa mga kabataan. Kamuya, bakal kamo sang bag-o nga masalakyan kung si Congressman Marcolita pa, sakay kamo sa mga pick-up nyo nga mga bag-o kanang-kanang, pero ang utok sa mga kabataan nyo, bayan nyo ya? Di nang ustisya na daman? Nga sagad pa kang pabilin naman. Inawa ni President Rodrigo Duterte nga limpyuhan ang gobyerno sa graft and corruption nga harap pa kamuda. Hambalan kamo nga ibutang nyo to sa publishing kay para mahapos ang pag-audit gusto nyo kamo lang. Tigi ng pamangkot ni Congressman Marcolita, pila kamo jol. Why sa sabat? Kaya nga why man sila nagaparikapi sa module? Mga manunodlo yung gaparikapi? Sila nga 2,000 at 2 million ka mga estudyante, di pila ka module ng parikapi mo? Mga pila? 22 million? 22 million learners? Pila ka module? Linya dahil pa makonsulta ako, kay why pa nila madibider kung pilang ilang nga kwaon? Hindi sa ulado ang math. Mata Hindi sa ulado. Kaya nga away sa kakonsulta sa mga abisor niya. Nga amo ning pagwaon, amo ning aton Nga mangkot gani sila. Amo ni dapat nga kita nag-upload ni. Pero ang matutuod na, ang mga manunodlo, kung manugid ang manunodlo, painita nila, i-transfer naman nila ang katunto nila. Daw na may pang bakulo ni kung paging ning babaw ni mo. Ang kaluluoy Arias Dalom. Daw wala, daw mga patay huya bla. Sila yan nagapasabor. Bisan pandemya na kita, amo pa ni ang ginahimo nila. Pila ka percent ng to gani? Ang English? 8%. Pila ang mother tongue? 7%. Pila ang sa PE? 100%. Anong makwa mo? Anong makwa mo nga leksyon sa PE? Dance, volleyball, basketball. Balan mo pandemya, Si Secretary Briones man niya, waya ginatanaw ang iyang undersecretary kung ano na nagatinuwa, nagatakilid na kung ano da. Wayang ginatanaw sa Mayo kung anong sitwasyon sa mga kabataan sa field. Bakal sila computer, minilyon, tidi na mga computer. Ang computer, pila to? Bilyon? Binakal nila tidi mga computer nyo. Bakal ka mo computer, dapat siguraduhon nyo may wifi. 9 billion nga computers, tidi ng computer. Nami ito panghakwaton kay panglampo sa taludtod nyo. Silingon nyo pa nga mga high specs to, kag patapos high-end to, high-end sa katunto nyo Nga waay man gatupa sa mga kabataan, waay man gatupa sa mga manunodlo,
Di bla mga manunodlo. Response ka mo bla. Buwas padayunon tani ang public hearing nila sang September 2020 nga kapila na ginambalan. Kadto ka mo sa publishing to sa company, dito ka mo, hindi sila magkadto kay sigano nga basi gamay kupit nila. Te, ang ginimo nila, download lang, ginpaperwisyuan nila yung mga kabataan, mga estudyante, mga ginikanan, kag mga manunodlo, amo yung kaluluoy sa idalom. Di blamang precious. Gapamati sa katanaw. Kay Leslie, London nyo, good evening. Hindi bla conforme ka mo ne. Ang sa idalom ya, gamantiner o gaginamos, sila to yung gamantiner, baka, kag baboy. Sila to sa babaw, siling Congressman Marcolita, bag-uslak yan nyo, ang mga kabataan niya sa probinsya, makaluluoy. Wala mga huya, hipos lang sila. Pamangkot sila, rituke nila, palikaw nila. Mayad na. Balanon gid. Nga dali na lang ni mo mabunit sa baba, galikaw pa, nga daw pagwaon nila, nga sila tanan ang nagahimo. Pero matuod, ang mga manunodlo, ang kaluluoy, kaya ibanto kilala ko pa, ibanto nga classmate ko pa, gapangayo nga ayuda, gapangayo bulig. Nga bisan isa lang karim, nga bond paper, para nga ipaputo-copy nila, i-reproduce. Hasta ink, amakon mo na. Katapusan, ako nyo nga kamo nag-reproduce, katunto nyo, why kamo makilatan? 19 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Di buinas lang mo, sakit pa tutunlan ko. Kung why lang, makatilaw gi kamuhanos. Binyo no binyo amo lang ne padayon nun tani kay nga edukasyon niya mo amo na di tudluan ng mga bata diri pa lang tudluan sang mayad, hindi kay tudluan kung paano mangudigo, tudluan kung paano nga sundon ang answer sa likod sang inyo nga module nga sa ulihi tudluan nyo sa ulihi ara nas gobyerno mga wat. Katunto sa inyo. Gusto nyo magbakal sang isda? Briones, yung mga undersecretary, areo. Kung kaong mo baboy, hindi sagad kaong da. Kay base ay bladong ka mo. Mantener ka mo dapat isda. Are, priskang isda o. Kadto mo cruising patio tos dunyas. Pangitaan nyo to ni Jima kag si Digol. Damo to isda nga priska halin sa istansya. Ni Jima, Digol, preparahin nyo na yung mga secretaries, undersecretaries ni sang DepEdo sa central office. Basi magkadto di sila lutuin nyo. Mayad. Para nga magnami man ng ila paminsar para batihon nila ila utok. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian para pa-check upan sang inyong mga kasapatan? Palihog pangita kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabasi sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kagiban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ila nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. Kasi gusto nyo mag-inom sa buko shake, kadto ka mo sa Sweetie Buko Shake. Dira sa Kamalig Haro sa Ceres Terminal. Pagsulod nyo da sa departure area, ara sa right side. May ara da small, medium, kag large. Pangitaan nyo lang da ang mga service crew. Kay servisyuhan ka muna nila. Ang timplada na, standard na siya. Tanan nga, ang salubin na buko, tubod, pure ina, tanan-tanan. Hindi na iya nga powder.
puro-puro na. Antes na iserve pa sa inyo, ginatilawan na ang tubod kag ang lubi. Natilawan ni ng buko. Kay basi bla, budlay na nga panos kung ano da. Astang ice, ginatanaw na. Ginatilawan na, ginainom ng tubig. Ang crush ice, purified ina nga to, nga crush ice. Nga muna pili ta. Kay gusto namon, mangin healthy ka mo. Mangin maayo ang lawas nyo. Kag mayad nga pag higop nyo, pag suyop nyo da, sa straw, sang buko. Ha? Amo na gusto namon. Kagkapin pa, templado na iya sang kimes. Hindi ka mo magkabalaka. Kimes na nagtimpla. Hasta na ang gatas, tuod nga mayara gatas na, nga way pagani sa expiry ya, mayara na nga lain, may baho. Ginatanaw na sa ngamon tabo. Ginatanaw na tilawan ina. So, kung parte na sa mga preparasyon, wala problema na sa sweetie buko shake. So, kadto ka mo, dira, bakal ka mo, barato na, manamit pang timpla, mayara, small, medium, large, kag sweet cream. Kag, ara naman na sa food panda. Ha? Order ka mo sa food panda within the city, deliveran ka muna. Kay, nakasulod ina ang sweetie buko shake sa food panda. Kay, namit mo, hindi lang gadayaw na sila, kag madasig pang serbisyo. Ha? Nakapanda promo pagali na da. Ha? So, why problema? Ang importante nga masaburan nyo. Hindi nga siling makadto ka mo sa iba na tanawan nyo sa mayo. Kay ang klamay nga ginagamit pa na raw sugar. Hindi na yung magic sugar. Kay unas tanan, hindi kami na gusto. Kay isang una, damo nagkaladakpan. Upod kami sa mga pulis. Damo ang dakpan namon nga may gagamit sang magic sugar. Sinako ng kaladakpan. Makon mo gamay lang sa Sina. Patamison niya. Isa ka container. Halongin nyo. Tanan-tanan puro-puro na da. Ha? Garantiyahan ta ka mo. Yara sa sweetie buko shake, manamit, saboroso, kag affordable ang presyo. 24 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan tang report ni Danny Villasis nagikan sa Guimaras. Standby sa aton nga mga listeners kay ipabati taman sa inyo dugay-dugay ang panaysayon sang spokesperson sang COVID-19 team kung ano ang madangtan sang syudad. Kay madamo nagapanghakroy, no? Damo ang ginagutom kung maga-extend pa ang modified enhanced community quarantine. Di mayo ni kay namati si Mayor Jared Reñas. Namati sa mga small nga mga businessmen diri sa syudad. Kay kung hindi siya mati, ti ano'y pakaon niya sa mga tawo nga ginagutom? Ha? Budlay na kung magpilila to sa negosyo ni Mayor. Kang mag-demand na Mayor, gutom kami, ti ano muna? Pangpapiswitan sang host da sang Bureau of Fire? Kaya ginagutom sila? Di mayo kay napinsaran niya ni. Nga i-open ang mga non-essentials. Kag amat-amaton open man ang dine-in nga mga essentials. Na? Mga pagkaon. Pwede ka makakaon da, bla, sulod. Di amat-amat lang ni. So kung mahimo pa lang, hindi kita magpinadungol. I-practice tang health protocols. Ha? Practiceon ta na. Pagwa sa compound sa inyo balay, sok-sok na son face mask. Ibutang mo sa utok mo, dala ka sang imo ray banda o kon imo face shield. Ibutang mo man sa utok mo sa kukuti mo, nga hindi ka sagad tupad-tupad to bisan sino. Ha? Ibutang mo na sa ulo mo kay basi black courier ni siya,
carrier ni siya, no? Sang COVID. Ti istorya na mo layo distansya. Amo na sila nga sa salaka, distansya, amigo. Nan. So, low distansya lang. Kay budlay na nga madakpan ka mo, makumulta 1,000. Panugyan lang ni sa nga Iloilo Night Watch diri sa Iloilo Newsline. Ha? Sa mga Gimaras doon da, may Gimaras Newsline na kamo diragle. Mayang gabi hasta kay Pastor Kasidsid kag sa mga pulis naton, kay Major Bermeo, Major Ferrer, kay Captain Lamson, Von Lamson. Mayang gabi man kay Mio Jen Reyes, musta na? Kay Flo Herbias da, mayang gabi. Kay Melinda Katahay, mayang gabi. Kay Lieutenant, ano to gani, gina to? Ang sa kwanto bla? Sa Hulo Solo, ang spokesperson. Kay First Lieutenant Jerica Angela Manongdo. Ha? Naga-monitor man. Ini siya sa spokesperson sa Joint Task Force Sulu. Okay? So, dali lang gid mga listeners, kag mga viewers. Lihog lang pasa lang kamo din sang comment ninyo, reaction sa ginapangdala naton nga mga issues. Kaya nga atong ginapangdala nga issues para gini sa inyo. Para gini sa kaayuhan nyo. No? Kag lihog subscribe para ma-notify kamo kung ano nga mga hitabo diri sa syudad, sa probinsya sang Iloilo, kag iban pa nga mga lugar, mabalaan nyo insigida. Kaya Israel Malasa, promoted siya gali, news chief na siya sang ABS-CBN. Ha? Kaya platform ta, like ABS-CBN ni. Kita yagay na. Ayos. Congrats. Thank you. Si Israel Malasa ni kadungan-dungan ng ninakon. Ulabansi lang kami. Tinuig siya. Ti siya to subong news chief sang ABS-CBN no? Sa Manila. Mayad, pre-Israel. At least, sara kada. Congrats gid. Sa mga vendors, sa mga porter sa Ceres Terminal, mga Blue Guards, mga gwardyada, mga empleyado, mayong gabi sa inyo nga tanan. So, ginaulat-ulat ang report ni Danny Villases. Nagikan sa Gimaras kay gusto tayo baloon. Ang parte ni sa rest house ni Blanga sang resort sa probinsya sang Gimaras, ginransak. Amo na ning sintomas ang tigulutom. So, i-check ta kung nadakpan ang mga suspect kag kung paano ginransak ini. Din nagagi sa tubang sang ilang nga rest house o kung sa likod o kung sa CR na naman siya nagagi. Baloon ta, mga kabyanan, dugay-dugay ang report ni Danny Villases. Ay para man nga mahibaluan ta na may siren ta kung anong latest investigation sa mga pulis. Hasta ning duha ka lalaki kag babaye ni nga nagtugas ang skandalo sa magkatuhay nga lugar nga barangay sa Buena Vista, Gimaras. Ipaulihit lang ang parte ni sa 4 ka mga miyembro sa Abu Sayyaf nga nagkalamatay. Ang 3 ni expert pagali nga bomber ni, paghimo sang improvised explosives device ni, kag ang isa amo ni siyang nagapamugot sang ulo sa mga ginakidnap nila kung hindi maghatag sang ransom hasta mga soldado nga madakpan nila, amo pa ini siya ang nagapamugot sang ulo. Patay to sa Hulo-Sulo. Sang ginserve ang warrant of arrest sa mga subject person, nagbato, wala gintantanan sa mga otoridad kundi 4 sila, hugsoy buol nila. Ay parera all Gordobeda, mayong gabi.
At least mabalik na ma-GCQ kita. Amat-amat na balik pa sa iro. Kaya na-realize man ni Mayor pagpamangkot tas nagligad. Mayor, gutom na. Ang mga tao. Ang mga drivers, gutom na. Ang mga ultimo, gutom na. Din sila mangita. Sampalang abuyan nila. Wala. Kay Christina Sobel. Mayo man nga pamati. Na? Kita namon di ang inyo text sa 0929-254-4135 kag sa inyo man nga chat, no? Kita man namon dire. So text lang kamo dire sa tanan nga mga taxi drivers, mayo lang nga pagdala ha. Mayo lang nga pag-drive dira. Hindi nga kaskasiro kamo kay budlay na ang aksidente sa salakyan. 32 minutos na nakaligad sa alas 9. Kung alang-alang no, iliog ko kay Roming Antonio. So, i-check naton. Balikan ta na Dani kung alang-alang pa signalya. Kay Sir Giovanni Vaay, sang Journal Visayas, mayong gabi, sir. Kay Pareroy, Sihar, mayong gabi. Salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati. Nira man kay Ninong Rani Hanggayo, sa iban pang makatapo sa media, mayong gabi sa inyong tanan. Salamat gid sa pagmonitor, pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. Sa kay Sir Jack Conlo, sir, mayong gabi. Dugay-dugay i-plaster na mo ni ang tingog nimo. Kay ginapang plaster ta lang anay ang mga issues naton, puno-puno gid, no? Puno-puno gid ang issue ta sa subong nga gabi. So ibalon ta na ning bata niyong 21 anyoso nga ginbunggo kuno sang kalib-in partner sang tiyaya, ay kaluluoy. Isa pa ni estudyante, patay gid basi ka tupa ang ulo ya tublas matig-a nga bagay bla. So i-check ta ang report sa aton nga koneksyon direkta dito sa Antique. Arasa? Alang-alang man. Ibala mo kaya hina subong ang signal. Ga-fluctuate subong signal. Oh. Gadula-dula. Kay GB da, mayong gabi. Salamat gid sa pag-tanaw diri sa Iloilo Newsline. Dira man kay Gingging Kanto Sotaridona. Kay Sir Nards sa Vancouver, Washington State. Thank you so much. Sa kay alias Joy kag alias Faith, dira man sa Israel, sa Hong Kong, kay Lovelyn Ingada, classmate kag kay Guadeline Peace. Dira man sa England, kay Rads Padilla. Mayong gabi. Sa Ontario, Canada, sa atong koneksyon. Kay Eddie Moriera, sa South Korea, kay Nimia Marquillero, dira man sa United Kingdom, kay Nonoy Benito Sales, kag sa pamilya ya kay Nining kay Totong Annalyn, kay Riles, kag kay Mary mayong gabi. Sa iban pagid nato nga matalamyawon, sa iban pa nga mga Ilonggo, kag sa iban pa dira nga mga Pinay, mga Pinoy, dugay-dugay, no tamyawon ta, dugang. Naka-standby na sa linya ang aton koneksyon nagikan sa Antique. Upod kay partner Roming Antonio, may kang tanan sa 21 anyos nga estudyante nga ginabunggo sa matig-a nga bagay sang kalib-in partner sang iya tiya. Patay gin. Ming, please come in. Aduna na ang kusuro sa isa ka bata nga dako pa ang iya handom nga makabuklig sa iya lola kag mangin sa iya tatay nga ato subong sa Amerika. Nga mo ang sulo nga gasto. Go ahead, Ming. Check. Liog kay Dula Goro. Go ahead, Ming. Dula. Nan. Na utod. Basi ka travel siya. Travel si partner Roming Antonio.
amo ning tagiya sa Miracle Oil. Si Roming Antonio. Okay? Ay check ta, balikan ta. Ang report ni partner Roming Antonio live and direct sa probinsya sa Antique. Ang aton probinsya sang Iloilo nagpalabuti sa informasyon nga lang siya nay kay may gingkadtuan siya nga importante nga bagay sa province of Iloilo naman niya naton nga connection. So ara na ang Metro Manila ta lapit gito kay Yorme si Julian Pueto Bagat base alang-alang man sa subong nga makatang informasyon. Balikan ta si partner Roming Antonio. Partner Roming. Wala na sa kabuhi sa ginbawian sa kabuhi insigidan. Why na karabo sa ospital ang 21 anyos nga estudyante matapos din sa ginbuno sang lead partner sang iya. Bangod sa iya pagkamatay, natapos naman ang iya panantanan nga handon nga pabulig sa iya lola, paglolo, nga amo subong nagapagod sa iya. Meng. Samtang ang iya nga tatay, may bulag ini sa nanay, ang iya tatay, nagabaka-baka sa may United States, agad magtrabaho. At amo nagapadala sulo sang kwarta sa iya lolo kag lola, na nagagod sa iya. Subong man sa tiya niya nga dira man nagalumon pag-abay ang iya in partner sang tiya nga amo ini ang nagbuno sa iya. Ang biktima Meng. kilala kay Mark Ireneo Flores sang poblasyon Patnongon Antique, Real Street poblasyon Patnongon Antique. Meng. Hospitado naman, amo si Richard Valentine, 48 anyos ang edad, kag live-in partner sang iya tiya, nga dira man lang man nga uli sa lugar sa ulian sang iya lolo sa ining biktima na nagabulig man pulos sa ginapadala sang iya sini tatay o kung tatay sang ining biktima. Meng. No? Clarification lang, ginbunggo yang ulo kung ginbuno gali ni. Ginbuno, partner ginbuno. Na nakatalikod. So correction, Natabo, ginbuno siya. insidente, partner gabi, naghalin ini sila sa isa ka party sang abyan nila sa barangay Barawan, Patnongon, Antique. No? Dira mismo sa banwa ng Patnongon, garing may extend po ng party dito sa banwa sa Antique, nagpadulong naman sila dito. Sang nagpauli na sila, samtang nagpauli na sila pabalik sa Patnongon sa Antique, nagbaisay ini sila kung hindi ba isay nila samtang sa Tulakyan ka lang. Sang nagsulod una ang biktima nga si Mark Ireneo Flores, dito na waay na ginuntasan, buno, samtang nagkatalikod ang biktima makaanong kabisi na nag-igo patal sa iya sining mga vital organs partner dyan na yung tunaan man sa iya sining kamatayon. Puno sa panaysayon sa mga nakasaksi, especially sa duwa ka tigulang, lolo kag lola kag biktima nga si Mark Ireneo Flores, nga ining suspect buhay na tanik ini nila nga palimon sa ilabalay ining suspect na si Richard Valentine bangod partner dyan nga ini maoy kag hindi man mapuslan nga in partner sang tiya mismo sang biktima ugaring bangod ang lolo sa ining biktima ang maluluyon man waay nila lang din sa halin ining gihambalan na kayo na palalamunin. Pinalalamon lamang pero wala ti utang kabaraslan patay pa ang ila sining apo. Pag okay lang tani kung waay niya ginpatay, mapasensyahan pa pero ginpatay na ang biktima
kami waay na sa kapatawaran ang iya kini nga ginhimo. Kag mangindalan ni posibilidad nila ang pagpasaka pagkasan ni sang kaso. Subong ang suspitado ining 48 anyos si Richard Alompini ang nakapriso karon sa Tatlongon Police Station, partner. So amo ini ang Preso result. Supong Ming. Ikan din sa may probinsya Ming, sang preso. Antique kag ini si Rumi Antonio ng report para sa Iloilo News 9. Dos minutos na nakaligad sa alas 9. Nagapamati kamo sa gyapon sa Iloilo Night Watch. No, Iloilo Night Watch, nagapamati kamo sa gyapon diri sa Iloilo Newsline. So sa atong mga listeners kag mga viewers, palihog lang padala kamo diri sa inyo nga mga mensahe sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Palihog lang, padala kamo diri. More power Iloilo, bringing more to life. Mayo lang nga pagpamati kay Fichian, Nejma Tupas, Christopher Canha, Sir Jack Conlo, Mabel Takuyan de Lechos, Raymond Hangit, kag happy birthday kay Tessa Marie Casipe. Gapamati si Christopher Canha. Guys, tadaw lapit ka man sa ospital. Balaan mo na. I-text lang ko karon. Amuan Japon nga number to. Okay. At least may pamatian ka na. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Maapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. 44 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang atong interview kay Mr. Jack Conlo, ang spokesperson sa COVID-19 team. May kang tanan ni sa plano ni Mayor Jerry Triñas nga ipadalom ang syudad sa general community quarantine instead nga i-extend ang MECQ. Yari si Mr. Jake Conlo, ang spokesperson sa COVID-19 team. Yes, no. Tungod man sa aton consultation sa aton business community, labi na gid sa aton mga small business community diri sa aton syudad, kag sa hayo man no sa pipila sa mga pila naton ka mga kumuloyo nga mapasugtan mag-operate ang aton nga mga non-essential business diri sa syudad. Kag nakita man ni Mayor Jerry Triñas, no, kan hindi man naton gid ma-sustain na paghatak sa pagkaon, no, sa tanan nga maapektuhan sa aton nga MECQ o kung sa closure sa aton nga mga non-essential establishment. So ang COVID team, si Mayor Jerry Triñas, ang aton business community, no, nag-meeting kay na, kag amo ni ang aton nga na-come up, no, mag-request si Mayor Jerry Triñas sa aton National ITF nga ipadalom kita balik sa GCQ, kag pagabuksan ang aton nga mga non-essential establishment sa syudad, pero may limited capacity lang nga 30%, no, para maka-operate, kaya makabalik na trabaho, no, ang apektuhan sa ang aton nga MECQ status dito sa aton na syudad. Oo. Magluwas sir sa 30% lang ang capacity sa aton nga mga customers, no, mag-dine in kun ano dira. Ano pang iba nga mapagsuhunan nga dapat tumanon sang aton nga mga pumuluyo kung aprubahan na sang IETF ang hingyo ni Mayor nga GCQ ang syudad. Una, dapat magapadayon kag dapat sundon gid sa atong kumuloyo ang atong minimum health protocol, no. Amoy ni ang mga pang kontra pang bato naton sa COVID, no.
disiplina sa pagalingon, no? So, kinanda magasunod kita sa aton minimum health protocols, kag ginahingyo man ni Mayor Director niya sa aton business sector, nga sila mismo dapat magsunod man, mag-implement man, mag-strictly man, no? Sa pagsunod sa aton minimum health protocol sa aton syudad, hindi na pagulaton nga sawayon kita, hindi na pagulaton nga inspeksyonan pa kita sa aton mga compliance team, kaya hindi man na muni, tanan masakop naton, no? Sa kadamo sa aton establishment sa syudad, kadamo sa pumunuyo sa aton syudad, so kapangayo lang kami sa kooperasyon gihapon, importante sundon naton mag-face mask, mag-face shield kita, kag paghugas ng aton nga kamot, no? So amo gila na ang mga depensa naton nga magasugod mismo sa aton mga panimalay. Oo. Anong mga non-essentials nga dapat gid i-open naton sa June 16 kung ma-approve sa Interagency Task Force sa subject? Yes, muning mga barbershops naton, mga salon, mga massage, mga boutique, no, mga accessory shops, kag iban pa nga mga industry nga na close naton during sa aton nga MCQ. Ang dine-in naton i-allow na 30%, ang aton mga functions sa function room sa aton nga mga hotels i-allow na naton na 30% to para sa mga activity reservation sa ila pagsaka mga establishment. Ang importante lang nga dapat sundon gid, no, sa aton nga mga establishment ang aton nga mga minimum health protocols. Kag ang ubrahon man sa aton syudad, no, si Mayor Jared Tanyas no nanghingi man sa national government nabuligan naton ang aton nga mga hospitals diri sa syudad kay punuan na gid ini, no. Kag madamo pa ang ara sa aton nga waiting list. Madugang kadabre sa aton nga facility quarantine, no. Dugangan naton nga mga medical staff, doctor, nurses, kag aton nga mga EB nursing aid, no, para nga i-augment naton, no, kay mataas magyapon ang aton nga cases sa syudad, so hindi pwede nga ma-open naton economy, pero kailangan pabasugon man naton ang aton nga healthcare facilities diri sa aton nga syudad in order para ma-cater naton ang mga positive patients natin nga kinahanglan sa medical intervention. So, ang aton pagtanaw ni Sir Jekon, low risk go nimo. Samtang nga sige para sa gihapon ang aton nga mga nakuha COVID infection, way pa nagdubo kita sa 100, iniya ginrisguhan gid ni Mayor para nga hindi matam-an gutom ang mga Ilonggo. Yes, no. May risk gugid do sa tagsa ka desisyon ginuba sa aton nga COVID team kang ni Mayor Jared Tanyas. But ang syudad di ka preparar na sa every risk nga ginakalculate naton, ginapreparahan naton ina, no. And hopefully ang kooperasyon kapag biniligay na naton amuning mga tibong bulig para nga malampasan kag mabalik naton sa mga digit nga kung sa diin manageable na mga number sa mga COVID patient naton diri sa syudad. Mga san-o ang ekspektasyon nyo nga ma-approve sang IETF ang hinyo ni Mayor nga ipaydalom sa General Community Quarantine? Hopefully by tomorrow, no? Kaya 15 na kita buwas June 15 na, so ini siya matig-effect sa June 16. Kaya nga itong MECQ status hasta June 15. So hopefully by tomorrow may update na kita. And meeting na kayo na si Mayor Jared Tanyas, no? Kay Secretary Galvez, kag sa iban ng mga LCE. Kag gintakol man nato ng aton nga vaccination program, no? Ang syudad ma-open na nga sa kisaman ka site sining nga semana, no, amo ning aton nga University of San Agustin bago naton nga vaccination site, pero ti ang kulang naton na bakuna or vaccine. That is why ni si Mayor Jared Tanyas sige ang follow-up kag ang pagpangayo niya nga matagaan kita sang vaccine diri sa atong syudad, hindi na sa syudad naton kundi sa Bugos nga Region 6. Mayara nga ginpapanaog si Mayor Tanyas nga executive order may kantanan ini sa curfew kagaling Corban. Inline man ini siya sa probinsya sang Iloilo. Anong matabo ni siya sa subject? Yes, ang curfew naton na marimin na sa possible for 10 p.m. to 4 a.m. Ang aton nga liquor ban, gin-lift naton ang liquor ban, pero bawal magyapon ng public consumptions. No? So, silingon makabakal kita, makabaligya, until 6 p.m. ang yapon. So, amo nang gidiscuss naton kayo na, dumabalik kita sang ligad, no, before pa kita mag-MCQ, nga may ara kita yapon sang selling sang liquor, pero wala sang public consumptions. Nagkasalang 6 o'clock sa gabi. I see. So, at least atag, no? Ang may mga baligyaan nga nagabaligya sa liquor kung gabi, hindi ay nasa ka lang yes. Kung may mo adlaw ka operate, hindi ba? Yes, kung gusto mo mag-inom sa balay nimo, bakal ikaw sa ato para nga. Yes, kay nalikawan naton dira. Napagabot sa gabi, no, habisan diin lang may nagainom, kag mabudlay na sa wayon. So that is why nga mas maayo na nga by 6 o'clock wala na sang makabaligya para ang nakainom hindi nakadugang kag hindi na mag-result sa pagminaoy kung pagsinaban sa tagsa na kamarang. Okay. So ang hambal naman sang DOH subong subject nga
ang Iloilo City isa sa mga high risk kumparte sa COVID-19 na situation. So, paano natawag ni Nissan DOH nga high risk? Well, based guro sa numbers ang aton nga mga COVID cases per day, ang aton nga ilang possible nga ginbasihan, kag ang aton nga attack daily rate naton no kung ang aton nga ADAR no. Mhm. So base dira sa nagbase no sa mga numero nga nagagawa sa aton everyday, and wala pa man kami officially nakabaton gid no sang ilang findings kapon recommendations no sa aton kung ano ang naghatag, ano nga mga factors ang nakambal para kita sa high risk. But given sa mga numbers nga sa aton syudad, possible mo na ang mga bases nila. Pero mambal na to nabi sa subong, manageable pa ang mga na-infect sa COVID-19 diri sa syudad? Kung magambal kita manageable, depende kung paano yun, ano. Ginamanage ginyapon sa syudad ang aton nga mga cases din, no. Ang aton mga healthcare facilities di nga kapuno na. Ang aton mga hospital may mga waiting list na sila nga mga patient nga kinahanglan kay admit nga hindi pa ma-admit tungod nga puno na, halos mapuno ng ilang nga mga rooms for COVID. And ang aton nga mga facility quarantine nagalabot na kita sa mga almost 500 no ang ara sa aton mga facility quarantine. Way panalabot ang ara sa hospital sa iban nga naka-home quarantine ang alaan. So kung mataan na mataas na no, mataas ang aton rate para sa occupancy sa aton mga facility o healthcare facility naton sa aton syudad. Oh, sir, kay may ara kita nga quarantine pass pa kag travel pass kay base kinanglan pa iniya sang sa mga mall no. Kasi pangitaan pa nila ini. Maga padayon ini siya bisan nga ara na kita sa GCQ. Nag-announce si Mayor Jared Tanyas no ang quarantine pass paon na siya no paon na ina siya kaga hindi na siya maging requirement ang quarantine pass. So gusto ngon kung GCQ na kita ang mga pwede makagawa na without using sa aton mga quarantine pass. May edad pa sa gyapon nga limitasyon nga ginalimit sa Yes, pagsulod. ang edad gabi is a general rule in ano sa national ITF ang 18 below and 65 above no. So it's a general rule whether anong atong quarantine status. General rule ang inaya sa mga edad. So panaog kag 65 pasaka. Sir Jack, base may ara pa kag dugang nga mga impormasyon sa atong mga tagpalamati sa Iloilo Newsline. Go ahead, sir. Yes, ang aton lang no, again sa aton nga mga pumuluyo no, ang aton mga vaccination rollout sa liwat no, kung gusto niyo magpabakuna, mag-inquire lang kita sa aton nga mga barangay officials para sa schedule kag sa mga available naton nga bakuna no. Ginatinguan gid sa aton syudad nga magdasig ang aton vaccination rollout na apat ka site kag makasarang na ini nga mag-administer sang bakuna no, bisan na 2,000 per site. So may ara kita ka apat ka site. And hopefully, within the year, makaparehistro na, makaparehistro sa aton nga mga registration center diri sa aton na syudad. Madamo nga salamat kag mayang gabi, Sir Jack Conlo. Salamat gid, Sir Johnny, kag may gabi diwa sa Iloilo Newsline. Mayang gabi. Nabatean si Mr. Jack Conlo, ang spokesperson sang COVID-19 team. Amo na to ang sitwasyon, amo na to ang proporma nga manuguwa nga pagsulundan nga ipapagwa ni Mayor Jared Tanyas nga executive order may kang tanan nga ipaidalom ang syudad sa GCQ o kon General Community Quarantine. Diri sa syudad GCQ ta. Instead nga i-extend sa MECQ, dito iya sa limudyan niya, may tatlo to iya nga nag-positive man sa COVID. No? May tatlo man to iya nga nag-positive sa COVID. Kag ang duha ka personnel, ara sa office ng mayor, nasign. Ang isa sa engineering, ano matabo? May mass testing sila nga pagahimoon para nga mabalaan kung sino ang carrier, sino na di ang mangin positive, sino ang negative. Mayor Kalay Alonsabi. Yes, no, ini mga empleyado sa atong munisipyo at amo ina ang rason kung ang atong ICS
o kung ang ato Indian Command System, nalimod yan ang COVID Command Center, nagatag ang rekomendasyon sa ako sa the temporary assistance form ang na munisipyo para matagaan ang focus ang inyong tatlo na positive malakas na mula ng mga empleyado sa ating munisipyo at sa mga tao kay nadapat sila sa bisyo. So, ang recommendation ng aso na LTS na magkaroon dita kang medical minister ang ating mga empleyado parang nangyayari ng positive Serbia kaya isolate pa ito na sa quarantine facility from the another cases para mag-contact mo natin ang munisipyo. So, mo yan rason mo naan na naka-temporary suspension June 14 after June 18. Oh, June 14 to June 30. June 18. Ay, see. Oh, sa diin nila nakuha, Mayor Kalay? Abong panakabong Kadulang signal ni Mayor Kalay Alon sabi mo. Sakali mo dyan. Kapiyat ang kapagpunan, ang pagbantay sa mga health providers, ang ating alimudan COVID task force. Hindi pa natin makontrol ang ating mga tao, kaya hindi pa namin sa banyaludan, ang pulisin. So, hindi na place po sa ako na ICS. Kung hindi na galing sa ICS, so godabindok pa natin ang ating banwa sa pag-release sa bilang na travel pass. Ang isa natin yung empleyado na nila. So, ginatang ko pa natin kasi ito na quarantine sa ako. Kung sa ako ka na lalo bindok lang sa ato na nagpositibo. So, sabi na nga tapos sa ako na swab test, kanirola sa kusinito sa ako na swab test. May update ko man kamo kung may ara na report sa ako, kung din nagawin ang inyong empleyado po na naka-invest ang coronavirus. Oo. Mga pila kabilog ang mga ginswab ang matapos nga nabalaan ng tatlo sini ka mga personal nimo nag-positive sa coronavirus sa Mia. Ang una nga yung swab test sa aking ICS ko. So, out of, hindi ko magsala, 40 plus yung pinaswaan kanina swab test. So, that test, out of 10 daw, 26. 55. Oo, Mia. Oo, nag-fluctuate signal mo, Mia. Si Mayor Kalay Alon sabi, ka-fluctuate signal yan mo. Kapin pa ang gahon daan mga kabataan pa. So, may mass testing nga pagay mo para nga mapasiguro gid ni Mayor Kalay nga mga safe gid ang tanan dito sa banwa sa Alimujan, ha? Para man nga mabutang sa siguro ni ti subong anagaman sa munisipyo tong Vice Mayor kag kun ano ang kinahanglan sa Vice Mayor nagakonsulta lang sa nagatawag siya kay Mayor Kalay Alon sabi. Ti after abini nga makatungkaaw si Mayor Kalay ti kun ninali man iswab tong iya Vice Mayor siya naman balik sa munisipyo para hindi mabutang sa lang-alang ang serbisyo publiko sa mga pumuluyo. Impunto alas 10. All overtime tagamay. Kay ipabati ta sa inyo ang aton nga interview sa spokesperson sa Joint Task Force Sulu. May kang tanan sa ginhimo pagserbi nila sang warrant of arrest sa miyembro sa Abu Sayyaf group. Ti isa lang to taning serbisan serbihan sang warrant of arrest. Gali dito sila nagtililingob ang mga wanted person nagbato kita ginila
yari si First Lieutenant Jerica Angela Manongdo, ang PIO sa Philippine Army Joint Task Force Sulu. Tama po yan, ano po sir. Bale, this happened yesterday po, alas 2 ng umaga, kung saan supposedly po magsaserve po ng arrest warrant ang ating mga taga-PNP at saka mga kasama po natin na military from Joint Task Force Sulu dito kay sub-leader in Yada. So, ang nangyari po, pagpasok po ng ating tropa doon sa bahay ni Yada sa Barangay Alad, Hulo, Sulu, ay pinaputukan po sila agad ng mga tao sa loob ng bahay na yun. At yun nga po, nagkaroon ng palitan ng putok at sa dulo, na-neutralize po ang 4 na abusaya. Ang isa po ay si Al-Al Sawadyaan, kapatid ni Mundi Sawadyaan na kilala po natin bilang yung mastermind sa mga pagbomba dito sa Sulu ng mga nakaraang taon. At si sub-leader po na Injam Yada, ito naman itong planner po ng kidnappings at kilala din na namumungkot ng ulo ng mga yung mga hindi po nakapagbabayad ng ransom at mga tropa din po ng mga panahon ng kalakasan po nila. Tapos may 2 po na followers din po ni Injam Yada ang neutralize kahapon po ng madaling araw. Oo. So, ilang tao lahat doon sa tinitirhan ng itong members ng Abu Sayyaf group ng initial ng Sinelbi ng ating mga otoridad ang arrest warrant, ma'am? Bali, nandoon din po yung asawa ni Injam Yada at may 3 po silang anak na nandoon. So, ayun ho, yun po, ngayon po nasa pangangalaga po sila, kasalukuyan pa din po yung interview ng ating kapulisan, yung asawa. Samantalang yung mga bata naman po, ang huli ko pong laman ay naibigay muna po pansamantala sa kanilang mga kaanak. I see. So, how true is the report na 3 sa 4 na namatay na members ng ESG? Ito po ba sila ng mga suicide bomber at saka gumagawa ng bomba? Opo, yun po si Al-Al Sawadyaan, yung kapatid ni Mundi. Meron po siyang kaalaman sa paggawa ng mga improvised explosive device. Yes, ma'am. At nag-pledge din po siya na maging suicide bomber. Yun po yung youngest na kapatid ni Mundi. Oo. Sino po sa kanila ang nagbomba doon sa katedral ng Sulu? Bali yung yung itinuturing po natin na plano noon ay yung kanyang kapatid na si Mundi Sawadyaan. Exclusive ini sa Iloilo Newsline nga nalakotan sigida. Tirahin. Yun ang simbahan. Opo, tama po yan. Kasi yung grupo po ni Mundi ay, ito po yung tinatawag natin yung mga violent extremist talaga. Yes. So, ayun po yung kanilang kumbaga tactics na magbomba para inflict din po ng takot sa mga tao na pumapanig naman po sa ating kasundaluhan. Parang NPA din, ma'am, no? Tama po yan. parang magkakapareho sila kasi ang members ng NPA na surrender po dito po sa amin sa Iloilo na nag-training daw siya doon sa Malaysia. So malapit na ang Sulu doon sa Malaysia, di ba? Opo. Malapit natin po kami sa sa Malaysia dito po sa Sulu. So ayun po, ito naman pong si Al-Al na namatay po kahapon ay ang report ko na tanggap namin ay yung nagturo sa kanya ay mismo yung kanyang kapatid na si Mundi. So, po ang lahat, na neutralize itong isa sa mga nag-pledge na suicide bomber dahil napakaganda po ng track record ng Sulu so far. Starting last year, 3rd quarter, wala pong nangyayari na ilulunsad na atrocity. So, napakagandang development po ito. I'm sure makakatulong po ito para talagang mapanatili namin yung kaayusan po at pananatili ng ating seguridad dito sa probinsya. Sino ba siya? Anong pangalan to ng isang Abu Sayyaf na siyang namumugot ng ulo ito ng ating mga kasundalan at mga nakidnap nila kung hindi magbayad ng ransom? Opo, ang pangalan po niya ay India. India?
may S po sa dulo, exam. I see. So anong mga na-recover sa kanila, ma'am, nang pinasok ng ating mga otoridad nang sila ay nagbato? Ako na-recover po doon sa scene na isang rifle, isang pistol mo, ED components na cellphone. Kasi po, talagang tusod na, no? Nagpapalit-palit po sila ng cellphone para iniiwasan po nila na matak sila ng ating person. Na hindi ma-detect? Opo. Parang maraming cellphone ang mga na-recover sa kanila na hindi analog. Opo. Kung mga ganun nga po, mga yung basic phone po na tinatawag. Mga wais, ma'am, no? Mga wais. Totoo po yan. Kami po dito, mga kasunduhan, talagang, kumbaga, we respect yung capability talaga ng Abu Sayyaf. Kumbaga, tuso at matatalino din ho. At nalakas ang loob kasi akalain niyo po bumalik pa sa bayan ng Hulo. So, thankful po kami dahil nakikiko-operate naman po ang ating mga kababayan at na-report sila. Kaya nga din po na napuntahan ng ating security forces. Oo. So, ano ang, sa pagkamatay nitong apat, ma'am, ano ang epekto ng ating peace and order situation doon po sa Hulo-Sulo? Ay nga po, katulad po na nagbanggit ko kanina, na lilesen po yung probability na makakapag-lunsad ng another bombing dahil ito nga pong si Al-Al ay isa sa mga nag-pledge, ano? At ang maganda din po nito, of course, magsisilbing kumbaga aral po ito doon sa mga patuloy na kumbaga kasama dito sa grupo ng Abu Sayyaf. So we expect na kumbaga malulumukal sila dahil sunod-sunod ho ang kumbaga ang pagkalaga sa kanilang hanay. Starting pa po yan last year. Kung tutusin ho ay wala na hong nabubuhay na kapatid si Mundi. Lahat po sila 7 magkakapatid ay kabilang po sa grupo ng Abu Sayyaf at so far ho si Mundi na lang po natitira. Oo. So, abangan ito ang mga retaliation nila kasi hindi po natin alam kung ano ang sa isip nila, ma'am. Totoo po yan, sir. Kaya kami po dito sa Sulu, nagdodoble ingat po kami. Pinapaalalahanan din po natin yung ating mga kababayan na maging pagmatsyag at posible po yan dahil kumbaga desperado na po itong mga natitirang miyembro. Kung maalala po natin, yung ibang miyembro ay kumbaga nagpumilit na tumakas pumuntang Malaysia. Yung iba naman po ay nagpumilit pumunta ng Tawi-Tawi dahil desperado na po sila. So, Si First Lieutenant Jerica Angela Manongdo, spokesperson sang Joint Task Force Sulu. Exclusive nga na-interview diri sa Iloilo, pagi sa Iloilo Newsline. Pamatian ta, ara na subong sa linya, si President Rodrigo Duterte, address to the nation. Anong ginhambalya? MECQ, ang Iloilo City, extended. I-hook up na naton sa PTV, ang aton nga linya. But salamat gid sa inyo nga pag-upod sa amon nga pagpangalagad. Pero ma-hook up kita, hindi ka mo magalin. Hook up naton subong sa address to the nation ni President Rodrigo Duterte. Ini ang inyong mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat